Apakah itu batuk dan sesak nafasnya karena alergi ataukah sudah masuk di asma nih, Dok? Ah, jadi batuk dan sesak nafas apabila dia asma, maka akan terjadi restriksi saluran nafas. Jadi memicu terjadinya restriksi atau saluran nafasnya menyempit sehingga udara bisa masuk tetapi sulit untuk keluar. Sehingga nanti ada bunyi ngik-ngik atau kita kenal dengan wheezing. Ya, jadi kalau ada wheezing, maka mengindikasikan oh mungkin seseorang itu memang benar dia asma. Tetapi kalau tidak sampai wheezing atau ngik-ngik, kemungkinan belum sampai terjadi restriksi atau penyempitan saluran nafas, restriksi dan obstruksi. Jadi belum sampai saluran nafas menyempit sehingga masih dalam tahap yang apa ya? Kalau sesak pun belum eksaserbasi atau belum kambuh asma. Mm-mm. Oke, baik dokter. Kalau dalam bahasa Jawanya disebut dengan mengi itu tadi ya dokter ya? Ya, mengi, nggih. Baik dokter Tias, apakah asma ini bisa disembuhkan atau hanya bisa dikendalikan agar tidak kambuh lagi, dok? Nah, kalau asma sendiri karena memang genetik gitu Mbak, jadi tidak bisa disembuhkan, tetapi dia diturunkan iya disembuhkan dan dia diturunkan iya. Karena terkait dengan genetik atau keturunan. Nah, jadi kalau asma sendiri tidak bisa disembuhkan, tetapi dia bisa untuk dikendalikan supaya tidak terjadi eksaserbasi Hmm. atau kekambuhan selanjutnya, di mana memang kalau sudah kambuh kan mengganggu untuk penderitanya sendiri. Oke, baik dokter. Lantas nih dok, cara mengendalikan asma ini seperti apa nih dok? Mungkin dokter Tias bisa menjelaskannya. Ya, untuk mengendalikan asma sendiri karena terkait dengan paparan atau apa ya istilahnya alergen, agen pencetus. Jadi memang yang terbaik untuk menghindari paparan atau alergennya sendiri. Dan sebisa mungkin dihindari untuk flu, batuk maupun pilek. Makanya direkomendasikan kalau pada pasien asma mungkin boleh untuk vaksinasi, termasuk untuk usaha untuk pencegahan supaya tidak terjadi kekambuhan yang berulang. Hmm. Oke, baik dokter. Berarti yang pertama memang yang harus dilakukan yakni menghindari Ya, pencegahan alergi tadi ya dokter ya. mhm. Oke, baik dokter. Nah dokter, adakah makanan atau minuman nih dok yang mungkin yang harus dihindari oleh penderita asma agar tidak memicu kekambuhan atau memperparah kondisi tersebut? Kalau makanan atau minuman sebenarnya, tergantung based on pasiennya sendiri nih, apakah alergi terhadap makanan tertentu atau minuman tertentu. Jadi setiap, penderita asma itu biasanya pencetusnya itu beda-beda. Hmm. Jadi ada yang alergi terhadap protein, berarti harus dihindari makanan yang tinggi protein. Kalau yang alergi terhadap debu, berarti harus dihindari untuk pajangan terhadap debu. Kemudian kalau ada yang alergi dingin, berarti gimana caranya untuk supaya tidak suhunya tidak dingin. Misalnya musim hujan, otomatis kan dingin. Jadi gimana caranya atau pakai jaket kah atau keluar rumahnya ditunggu hujan reda kah gitu. Jadi memang tergantung masing-masing masing-masing pasien atau masing-masing individu. Kalau untuk yang spesifiknya untuk makanan dan minuman, saya rasa tidak ada nih untuk menghindari makanan minuman tertentu. Oke, baik dokter. Berarti penderita asma ini boleh mengkonsumsi makanan minuman ya dokter ya, yang tentunya yang bergizi juga ya dokter ya, tidak asal. Jangan kebanyakan junk food juga ya. Ya, benar sekali nih dokter. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.